Pali malipoti amene atipeza ochokera maboma ambiri muziko muno amene akufotokoza kunena kuti ana ambiri makamaka aku primary school ayamba kubwezedwa ku sukulu komanso ena sakupitako chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitika m'masukulumo powakakamiza ana kuti azilipira makobiri opambana mwina 5,000. Izi zikuchitika maboma amangochi, Zomba, Blantyre, Mwanza, Machinga, Mulanje, Thyolo, ndipo ana ambiri akukakamizidwa kuti atazipereka ati ndalama ikuchedwa kuti development fund. Ana ambiri ndi osauka kwambiri. Ndi chifukwa chake mwina ambiri simuna mumvese Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi poyambisa sukulu ya ulere anali ndi cholinga faja anadziwa kuti iyeyo anabadwira kumudzi akuwaziwa anthu. Timanena kunena kuti president kapena mtsogoleri wina aliyense amayenera kuti asanafike pamenepo azikumana kale ni mavuto olo kumangidwa azimangidwa aziziwa kuti kodi zimakhala bwanji. President ongo musankha ochokera kwina kwa chataja ya sausage sanga ziwe mavuto a anthu. Lero chifukwa cha chikhalidwe chimene ali nacho mtsogoleri wathu amene ali welfare ya Malawi chikuzunzi sana ambiri madera ambiri kuphatikizapo Mulanje makamaka kwa Njeza panjeza skulu maziphunzitsi apa amenepo amazitenga kukhala ngati popeza sukulu iyo ili paboma pa Mulanje Mwanjeza amene munachokera Boni Kalindo ndiye kuti anthu onse akumeneko ndi ochita bwino. Mudziwe kuti akuti kuli ana aina ochokera kwa Gulumba, kwa Mangani, ochokera kwa Romo, kwa Ekamuni, ochokera kwa Chisinkha, ana ambiri ndi osauka. Ngakhale apa boma pompo amwanjeza momo kapena kuti Siziraini ndi kubushi sanga kwanise kuti anthu azikalipira ndalama yokwanira 6,000, 5,000 kuphatikizapo soya mayeso, kuphatikizapo yotumiziraso mayeso ati kumanena kuti aliyese azipereka 500 deso ya bando. 500 yokuti bando yokuti mukoza kugula ya 100 kwacha koma ayi ndithu mukumakakamiza ana kuti azipereka ndalama zambiri chikhalire ni ana ondo osauka. Kodi tikanena kuti boma ili likuwaonesa anthu nyekwe sitikunena ekhaekhayo wakumuzi. Tikunena ngakhale ogwira ntchito mbomamo kuphatikiza pamulanje pabomapo apa paso wa mazipa. Anthu ambiri anakhala akundinena ine kunena kuti amene iyi ndi wamisala amene iyi akulimbana ndi boma tikukaniza kutenga mazi kuchokera ku Mulanje kupita nawo ku Blantyre. Lero mwakumbukira sopano mawu anga ndikukuuzani nthawi imene ija kunena kuti inu aboma wakukuna mizani akufuna kupangireni business mazi awa zimene akunena kuti aziyimisa munsewu ndikumapatusa kuti muzimwa ndizonama. Lero Mulanje akuta 2 weeks Mulanje babomatu 3 weeks wopanda mazi phiririja aliya mwaimwamo mazi aja aya mwaimwa ulendo nawo ku Blantyre. So kairoso tili ndi mining company imene ikuba bauxite kumeneko muzina la mwana wa president ndi azinzache ndi president chakwerayo akuba kumeneko bauxite kumamutumiza maiko osiyana mazi aja kapena beauty ya Mulanje mountain ija yayamba kutha koma izi tinakuuzani koma simuna ndimvere. Kunapangidwa pakana kampeni makamaka anthu andale kundichita di kampeni ineyo kunena kuti amene iyi akapitiriza azalanda boma. Lero tundizo ku Mulanje mazi pachitakale palibe kwa kumwamba kulibe kulikubula kumene kulibe pa boma po ndiye jere amene alibe chimbuzi chosakumba amene chimbuzi chokumba ndiye kuti akumapita muti pachatazungulidwa nditi wachitakale Esperanza komanso khokhola la bushi ndiye kuti anthu akumapita kumeneko tayi zina kusamva sibwino osamakhala ngati mene akupangira ameki. Muzimva munthu akakuuzani meki yayambisa chigawo phase number 3 tinkaona ngati phase imene ndiye ikhala yabwino koma ndafuna ndikuuzeni Amalawi kuti ndalandira malipoti ochuluka odandaula anthu akumangochi anthu akuchikwawa kunsanje kumwanza ku Thyolo kunena kuti ifeyo sitikulembesa ena afika size nditu wa NRB uja kutchola cha nzika cha munthu ati asamuvutise ena afika dzulo lija 9 o'clock asana segule pamalo kumadabwa kunena kuti kodi afoti munthu umachita leni through mistakes kodi the previous gray areas zimene anthu anazidandaula mu phase 1 ndi 2 you want to tell me kunena kuti ameki kapena NRB simunazikonzebe zinthu zija pakana lero anthu akuzunzika koopsa kuti akalembese chanzika komanso akalembese mukaundula wachisankho kumene zinthu zikutheka ndi kulilongwe amene olopanda chanzika akuwalola kuti azikalembesa chifukwa kumeneko ndi kwawo kwa president kwawo kwa Anabelo kwawo kwa onse amene akuyendesa kapena akutitenga ziko lingati ndirawo. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti chisankho ichi mukanakhala ena anzeru kapena tikanakhala ndi mtsogoleri woganiza amene sakuona makobiri chabe akuona sogolo la ziko lino tikunena tuna mapempha akanakhala atanena kuti apapa tiyeni
ndiyambireso kawiri ndicho linga kuti ufulu umene amaulankhula pa TV uja kuti aliyense ali ndi right to vote zimveke. He must walk the talk, osakhala zonamizana zimene zikuchitikazi. Ayi, lero ndinu muli bize kunkhotakota ku kampu yanu kumene kuli machini ya mathematics kuti ndicho linga kuti muzabere basi. Ndafuna ndikuchite ni encourage inuyo ameki ndi inu MCP kuti pangani zotheka kuti muzaberedi, chifukwa tu inuyo popanda kubera simungawine. Ndipo ichi ndikusimikizireni olo zitavuta zitatani inuyo kuyima ndi ma president ena simungawine, koma inuyo program yoberayo muibere. Ndipo tikubera kumubere mwanzeru, chifukwa nthawi zina munthu wokuba umakhonza kuti kunyamuka kuti ukabe, koma malo kuti ukabe umabedwako ndiwe. Ndiye musaone ngati Amalawi sakudziwa zonse zimene zikuchitika. Ineyo sindikukhulupirira, sindikumvesa kuti makamaka chikuvuta ndi chani. Inuyo MCP komanso inu ameki ndikufuna ndikuuzeni kuti ma mistake amene mukupanga awa siku lina muzachita regret, chifukwa chisankho chimene sikinachitikepo muziko lino la Malawi ndi chimukuchiyendesachi chisankho chokhala ndi mavuto osiyana-siyana, ma challenges. So kairo tili ndi Amalawi ena osazindikira mmamizimu mwalo anthu amene akumana makuti tafuna tikutengeni tikupaseni ndalama za mukulu. Iya ife timabwerekesa ndalama ndiye mbwerese chanzika chanu. Iya mfumu akuitana kuti tikalandire ndalama ndi aliyense amene afuna kuzalandira abwerese chanzika komanso chovotera. Muli mafilimu ambirimbiri, mafilimu amene akuchitika kuchokera kuboma. Ndofunika Amalawi musamale kwambiri nthawi zina kususukira ndalama muzapesa ana zili ngati zomwezi zolandiralandirazi. Chonde musamangolandira chimanga kuchokera kwa wina aliyense, musamangolandira mpunga kuchokera kwa wina aliyense. Zinazi zimakhala zochokera ku midima zimene muti muzapese nawo mtundu. Mausogoleri ena amene mmaona pa ziko lapasiri si mausogoleri ochokera kwa Mulungu. Komanso ma calamities amene timakumana nawo nthawi zina zivomerezi, nthawi zina mvula imene imabwera nthawi zina yononga iyi simachokera kwa Mulungu. Ndikutha kuona usiku ntagona Mulungu akundiuza kunena kuti auze anthu anga apemphere kwambiri, chifukwa muziko lanu mubwera chivomerezi chimene ichi chizaononga andi ndichokonzedwa dala ndi andale. Chivomerezi icho akufuna kuti chizakaononga inu anthu muzathamangire kuboma, muzathamangire kwa president kuti president uyu ndi wabwino othandiza, muzayiwale mavuto onse amene mwakumana nawo ndicho linga kuti muzamuvotereso. Mukuyenera anthu opemphera genuine mupemphere. Ndikutha kuona chivomerezi chikubwera kuchokera kumawa kupita kumazulo, ndipo ndikutha kuona anthu nyumba zawo zitaonongeka kutachitika zinthu zimene sizinachitikepo muno Malawi. Ndiofunika kupemphera kwambiri, especially nthawi imene yazisankho iyi kuchitika zinthu, kuchitika imfa, anthu achitidwa kidnapped, anthu ena aphedwa chifukwa wina akufunisisa kuti asachoke pa mpando, koma Mulungu yemweyo ndi muziwayo amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi akukanisisa. Ndipo akuti ndi mistake yayikulu ngati sakuziwa, ati ndi mistake yayikulu kuzatenga boma ili mwankhanza ndi kuzabera, chifukwa muzakabera muzakumana ndi mbonaona za kipingo, muzakumana ndi mavuto amene simunaonepo, ndipo muzachita regret kuti tinkaberanji chifukwa Mulungu akuchita ni reject. Ndi utenga umene ndikufuna ndikuuzeni mama wa uno inu nonse amene mukutanganidwa ndi mathematics machini, kumapanga makampu, kumapanga mafilimu, umafuna kumagula za nzika, umafuna kumagula zovotera za kumeki, kumagula anthu ndi ndalama ndicho linga kuti mukawinenso zisankho zimene zikubwerazi. Makamaka ku Central Region ndikumene kuli nchitidwe umene of course maderaso ena zimene zizalowa. Amalawi kumene muliko chenjerani, muzakaona anthu akubwera pa khomo pano ndikumakuuzani kuti tiyeni kwa mfumu kapena ife tatumidwa ndi bungwe tabwera kuti tizakupaseni ngongole tiyike mmakhadi mwanu masola muzanzika zanu. Musamale kwambiri, osalola zimenezo, osalola kwina kuli konse, osalola. Akukuuzani kuti abwerani tizakupaseni ngongole, koma aliyense obwera abwerese chanzika ndi chovotera. Ziwani kuti nkhondo ija ndi imeneyo. Amalawi nthawi zina munthu umafa chifukwa cha chipisi ndi kanyenya, osapanga chibwana. Anthu awawa ndi mafia. Ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti taxpayers money muziyononga ndi moganizira poona kuti economy yathu sili bwino. Ndikumva chisoni kunena kuti asogoleri a ziko lino, both the president and the vice, mukuononga taxpayers, mukuononga ndalama za anthu Amalawi osauka pa zinthu zopanda ntchito. Mukanaganizira kuti kodi maulendo amene tikuyendawa omayenda kaya misika kaya ndikumaotcha nawo zimpwete zimene zikuthandiza chani? Kodi ulendo umene tingayende umene ukupindulira Amalawi chani? Zonsezo munayenera muziganizire, munayenera muone amene anthu akuvutikira, amene anthu akufera, amene chakudya amene chasowera kuno ku Malawi ndi kutenga taxpayers money convoy yochuluka ndikumangoyenda basi ndikumagula masamba ndikumangoyenda kumaotcha zipwete. Akulu sitili serious. Inu twenanu ndinu anzanga, koma kunena chilungamo kuyaluka kwa inu ndi kuyaluka kwa ine. Anthu akamakunyozani kuti atamuoneni uyu zipanga iye, inenso ndine woyaluka.
okha akamati nena kuti taoneni zache ndi uyu akudusa apa iyi ana madrama okha zikupangika zitu ndi za drama inenso ndimapanga manyazi ngati kuli munthu amene anakondwera mutasankhidwa inuyo nali tu ineyo koma sone zimene zikuchitika za anthu ambiri akutukwana anthu akunyoza nkutheka kuti ena amakuchemererani kumanena kuti koma bwana mukuvina bwino iyi bwana pakana mwafika size yocha zibwete iyi bwana tu mukuchita bwino mukusiyana ndi ena aja atokunda mizani vuto la andale mmafuna muziuzidwa zonama koma maprogramu ena wa chimene anga mukupanga mukanawa sintha mubwerese maprogramu bola tu imwamba ini yomagawa fertilizer koma nanga fertilizer yonso mukumugawa pansika mukanalo anaye mizi chifuka mmene mundi pamene muti mujemo bonus anthu akukondwererani kwambiri koma fertilizer kumaga mugawa pansika zili ngati kugula nkhuku yokaweta pansika popo simasosola mazira ndi ana izi ndi utenga wa ulere umene ndikupereka kwa ana madrama nzanga mama wa uno pachatu ine sinimaona kuti ati uyu ni ndani nimangonena mbo chilungamo chifuka ine mene nimamuziwira nzangayo ndi wanzeru kwambiri koma zimene zikuchitika sopano ndizosiyana ndi zimene amalankhula 2018 2019 2020 anzanga nimakukondani koma sindani sitairo yakayendedwe kanu anthu ambiri akukudandaulani anthu ambiri akukunenani ndene ningochita ripoti kuti anzanga amaimweneni sinthani kachitidwe kanu ndipo mukanakhala kuti mukuyenda ulo kupita mundende nthawi inoyo andale inu munayenera kuti muzipita mundende muzikaona ma condition ya anthu mene akukhalira kundende ndamva chisoni kwambiri ndipo ndikupempheni inu a vice president kuti tapita ni kuzomba prison mupite kumaula mupite kuchichiri makamaka kuzomba konde kuli wesi tikunena pano pa OC wakumeneko akumenya akaidi koopsya kusecha mwankhanza tikunena pano masero wose a first offender asekedwa no window mulibe mo ventilation tikunena pano pa zuloli akaidi okwanira 8 anakomoka pa Zomba prison ija inamangidwa kale ma 18 chakuti yong'aluka imene iti izaphe anthu ija ndipo kuli anthu ochuluka kwambiri ndikanakupemphani inu andale mukanakonza ma prison iwa chifuka posa chedwa pompano mundi mukalowe ndi inuyo ndizomvesa chisoni kuti siku la lero tikukhala ngati tili mu one party system komanso ulamuliro wa weresike umene anthu ankazunzika kwambiri simungakhulupirire kuti lero wina wake angafase mu office mwache ndikulamula kunena kuti kasekeni mawindo chifuka kuti ati anthu ena akumagulisa chamba akumabweresa mafoni chikalire nicho chamba ni mafoni izo kaya ene business imabwera chifuka cha anthu ogwira ntchito ku prison konko mawade ndi amene amabweresa katundu amene kumbweresa nkati lero makaseka mawindo inu amene mmapanga za ufulu tathamangirani kuzomba prison mukaone mmene anthu akuzunzikira no mpweya akulephera kupuma anthu asekeredwa mawindo awo Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.